Тугун үчүгэйэй, наһаа да үчүгэй комбайннар, хаарыаны, улаатан баран, итиннэ үлэлээбит киһи баар ини. Улааттахпына хайаан да комбайҥҥа үлэлиэм, бурдук бөҕөтүн быһыам. Мин баҕа санаам хайаан да туолуоҕа. Мин үһүс кылааһы бүтэрэн баран бастакы хамнаспын ылбыт киһибин кирпииччэ арыйар улахан уолаттарга түллэн уон хоккуой ылбыппын билиҥҥэ дылаһадыбын уонна онтон ылата айын аайы хайаан даҕаны от-мас үлэтигэр үлэлээн-хамсаан уоннаттан Амма биригээдэтэ Амма совхоз Амматааҕы биригээдэтигэр үлэлээн-хамсаан киһи буолан таххыбытым уонна мин манна тимир көлөнү көрөммүн сөбүлээммин дыты 75 курдук тыраахтыр улахан СКД СК-4, СКД-5 комбайннары сөбүлээн особенно ол комбайны бурдук буолуоҕун сөбүлээммин тыа олоҕун-дьаһаҕын тыа хаһаайыстыбатын сөбүлээн дьиҥ чахчы кырдьык учууталлар оҕолор онно баран турабын ол биир ураты бэлиэбинэн буолар. Дьиҥ чахчы эттэххэ тыа киһитэ буоллаҕым. Тыа оҕотобун. Амма оройуонугар, Амма оройуонун киинигэр, Амма бөһүөлэгэр үөскээбитим. Ол гынан дьоммун кытта олорбут сирбит кэнники бэйэм эмиэ дьиэ-уот туттан киһи буолан таххыбыт сирим. Хопкос өттө дьэ харҕа түөр улаатан таххыбытым. Сопхуос эҥэрдэрибит, онон оҕо эрдэхпититтэн оччотооҕу оҕо сиргэ-буорга сыстан, таһырдьа оонньоон кыра эрдэҕиттэн үлэлээн-хамсаан улаатар. Аҕам олох төрүт Амма киһитэ. Суолу өрөҕөр төрөөбүт Хатаҕай Алтан нэһилиэгин Хатаҕай нэһилиэгинэн сыдьааннаах Артемьевтар төрдүттэн уустарыттан кииннээх киһибин. Аҕам ийэлээх аҕата эрии суут сылларыгар аҕам сэттэ саастааҕар эрдэ хоргун өлбүттэрэ эрии уустук сылларыгар тыылга үлэлии сылдьан. Онон оттон аҕам бииргэ төрөөбүт балтын Анна Романовналыын кини оҕолоро билигин кэргэнэ, оҕолоро, сиэттэрэ Ньурба оройуонун Ньурба бөһүөлэгэр олороллор. Ити аҕам өттүнэн оҕото бииргэ төрөөбүтэ. Онуттан бэйэбит ыйааннарбытынан ыраахтан чугаһынан Хатаҕай сириэр уотугар Амманан аймахтар бааллар бүтэйдээҕинэн. Онуттан мин этиэхпин наада бу биһиги Артемьевтар эмиэ кытары ахсабы бааһынай Артемьевтар уҥа өттү кэлии Артемьевтар Амма холобуодатынан олохтоон тураллар. Мин ото ол сыдьаана буолбатахпын гынан биһи төрбүт төрдүбүтүр ууспутур эмиэ оттон ньуучча хаана, поляк хаана баар диэн аҕабыт кэпсиир буолар. Оттон ийэм өттүнэн Үөһээ Бүлүү Балаҕаннааҕыттан төрүттээх Хардыһыапскай диэн олох сис аймахтар бу диэн чахчы кырдьык халыҥ аймах. Ийэм ото олус бииргэ төрөөбүттэр элбэхтэр, ол тоҕус этилэр. Билигин ийэм бииргэ төрөөбүт үс эдьиийэ билигин да бааллар. Куоратынан Үөһээ Бүлүүнэн олороллор. Онон кинилэр Боростуойдук тоҕус киһиттэн төрөөбүт оҕо уруу төһө элбэҕин халыҥын этэ барбаппын, ол ахсаанын аахпаппыт. Балачча халыҥ аймах бу Үөһээ Бүлүү эҥэригэр силис мутук тардан олороллор. Оттон биһиги дьиэ кэргэҥҥэ бииргэ төрөөбүттэр ийэбиттэн, аҕабыттан Екатерина Милянна, Ремей Романовичтан төрөөбүттэр үһү этибит. Мин оттоһаам улаханнарабын. Чаҕылыҥнас харахтардаах, хап-хара будьурхай баттахтаах, биирдэ кылааска баар буола түһэр, дьээбэҕэ, бэтиэхэҕэ тута тиллэр, ол быыһыгар дуоспуруннаах үлүгэрдик «Тойбохой, Тойбохой барахсан» диэн кэнсиэргэ доргуччу ыллыыр, кылаас старостата, ПКО чилиэнэ, ханнык да балаһыанньаҕа кылааһын туһугар туох баарынан ыалдьааччы, бу барыта биһиги одноклассникпыт Хаскар Тимев, тохсус кылааска тахсыар диэри орой мэник Сааска уол. Оччолорго металлолом хомуйуутугар туһунан күүрээннээх күрэхтэһии буолара, ханнык кылаас хас киилэни туттарбыта ааҕыллара. Онно сопхуос сыбаалкатыттан техника тимирин ардахтаах баҕайы күн тэлиэгэннэн батылла-батылла соһон сыһан аҕалбыппыт. Онтубут хойукка диэри оскуола кэннигэр сыппыта. Ол тимири Саша көҕүлээн аҕалтарбыта. Хата аараттан милиция үлэлиир Филиппов көмөлөһөн абыраабыта. Саша оҕо эрдэҕиттэн олус сытыы, элэккэй, Оччоттон бэйэтин кыанар, санаатын аһаҕастык этэр, санаабытын хайаан да толорор, иннин биэрбэт идэлээх. Онон оскуолаҕа учууталлартан элбэхтик мөҕүллэр этэ. Алтыс кылааска үчүгэй үөрэҕин иһин Артек лааҕырга путевканан наҕараадаламмыта, онтон кэлэн элбэх хаартыска аҕалан, көрдөрөн, кэпсээн аҕай биэрбитэ. Олус элбэх омук оҕолорун кытта сылдьан билсэн, олох хойукка дылы суруйсан, Оччотооҕу Артектаа табаарыһым бүгүн республика биир биллэр. Салайааччыта историга Афанасий Васильевич Мигалкин буолар. Оччолортон орой мэник дьон бииргэ булсаммыт күн бүгүн дьодлайан дэһэн сылдьабыт. Олус элбэх саха оҕото бара сылдьыбыта. Оччолго олус улахан биһиэхэ ыччаттарга саха эрин бары оҕолоруор. Ааскы каникул март буолла даҕаны дьэ автобус буола кэлэн киһи бөҕө кэлэн баран. Ити Сашка пулеметчик диэн Александр Федорович Петров бадьаага курдук дьону тыыннааҕынан көрөн, Федор Шакирович Садыков курдук бу сэрии кыттыылааҕын мин илэ харахпынан көрөн, ол сэнти оччотоо идеология наһаа улахан киһиэхэ биэрэр. Уста оонньуур бурдукка, унаар-тунаар буолакка, комбайыммын хаамтара, хотуулаахтык быстара, күн күөх тыаттан тыгыыта, көхсүбүн сылытыыта, үлэ күнүн кыайыытын үөрэ-көтө ыллаатым. Ыраах ньиргийэн иһиллэр ырыа комбайн тыастара, бурдук быстара иһиллэр бу колхоз ыччаттара. Үлэм тиллэн күүстэнэн үлүһүйэ күүрдэхпиэн, комбайыммын хаамтара хотуулаахтык быстара, үлэ күнүн кыайыытын үөрэ-көтө ыллаатым. Олох бэйэм баҕа өттүбүнэн төрөппүттэрим төһө даҕаны үөрэххэ ыытан үөрэттирэхтэн баҕарбаттарын үрдүнэн мин бэйэм оннук комсомольскай путевкаламмын оскуоланы бүтэрэммин Амма совхозка боростуой тракториста аҕалан барыта 23 сыл үлэлээн совхоз дириэктэрэ тиийэ үүнэн тахсыбытым. Биир кэрэ бэлиэ түгэн буолар бу хабыс саҥа 12 армияттан кэлэн уже сыл устата үчүгэй буоламмын 80 сыллаахха Саха сирин делегациятын Родион Никифоров салайааччылаах оччолорго Болгария баһдьыппыт. Бүтүн Москваттан поеһынан айаннаан туох баар Белоруссияны, Украинаны курдаттаан Кишиневка тиийэн, Румыния нөҥүө Болгария тиийэн шипка хайытыар таххан. Бу миэхэ олох олохпор Аны хаалан хаалбыт уонна хайдыыга инники олоҕу көрүүгэ олус элбэҕи биэрэн турар. Оччотоох ыччакка стимул быһыытынан эн аҥардас бу общественнай үлэҕэ, производствоҕа холкуос үлэтэ буолбакка барытыгар ситиһиин эрэ иһин барар этэ. 1985-86 сылтан уже звенону халыйан барбытым, бастаан бурдук көрүлээбитим, онтон 1986 сыллаахха Руслан Еремеевич Федотов оччотоох биһи биригээдэ Биригэдьииринэн ананан кэлэн от үлэтигэр биһиги холкуос үрдүнэн аһаан мөттөх үрдүлээх этибит. Тылбын ылыннаран туох баар бэйэтин этэҥҥэ да бу техника өттүнэн тэрээһиммит боппуруостун быһаарабын диэн онтуотун батын быһааран көмөлөһөн оччолорго бу аҥа звено тэринэммит бүтүн республика үрдүгэр ньиргиэр звено буола улааппыппыт. Иккис сылбытыр оройуон чемпиона буолан үс сылбытыр республика таһымар уже күрэхтээн тыын хаамы улахан Ситиһиибитинэн 1990 сыллаахха бэһиэ буолан 2309 тоннаты оттооммут биир киһи 365 тонна оттоон турар. Ол ситиһиини бүгүн республика ким да оҥоро илик. Мы познакомились на эсэхе. Вечером в парке после танцев ко мне подошел незнакомый молодой человек и предложил проводить домой. Естественно, я отказалась. Но молодой человек оказался упорным и настойчивым и все-таки проводил меня до дому, обескуражив вопросом «Ну неужели я вам совсем не нравлюсь?» Это было и смешно, и трогательно, поэтому я уже более внимательно присмотрелась к нему. Такой была наша самая первая встреча. Кэргэммин Лариса Александрованы 1992 сыллаахха олох точно этэбин. Бэс ыйын 19 күнүгэр Амма киинигэр ыһыах күн көрсөн турабын. Ол иннеттэн армия барыам билэр этим. Киниттэн мииттэн балыс түөрт сылтан ордук онно Москва үөрэнэр оҕо быһыытынан билэр этим. Онтон кэлбитим туох да красавица буолбут бааһынай кыыһа сылдьарын көрөммүн бэлиэтии көрөн. Мы часто ходили в кино, притом настолько часто, что кассир билетной кассы кинотеатра уже стал оставлять нам билеты. Всегда 13 ряд, 20 и 21 места. Это было очень даже здорово, когда дело касалось таких популярных в то время индийских и зарубежных фильмов. Я хранила эту плотную пачку синеньких киношных билетиков долгое время. А если серьезно, то уже тогда мне было понятно, что рядом с Сашей я чувствую себя защищенной. От него шло уверенное чувство надежности. Предложение о создании семьи Александр сделал мне 1 мая. Үс сылы быһа билсэн, көрсөн, Тимин 82 сыллаах көрбүт буоллахпына, 84 сыл этинньи 24 күнүгэр биһиги дьиэ кэргэммит аахсанан регистрациянан ыал буолан турабыт. Сайын күөх хонуу, ходуһа, трактор. Мин былаана тракторист дьиэ кэргэнэр төрөөтөҕүм дии. Вот папа аһайын буолла даҕаны бу биригээдэтин кытта туохха ходуһаҕа көһөн таххааччы. Онно ол от үлэтэ бүтүөр дылы үргүччү онно олороллор. Ол иһин сайын былаана биһи кинини аҕыйахта көрөөччүбүт. Ол эрэн биһи ийэбитин кытта, эһэбитин кытта, онно бырааппын кытта наар ол ходуһаҕа бара сылдьааччыбыт. Онно аҕабытын көссөөрү, дэлби ахтар буоллахпыт дии. Онтон холобур ардах түстэҕинэ буоллаҕына үлэлэрэ туран хаалар. Ону ол ардах түстэҕинэ биһин аайы үөрэтии бырааппытын кытта дьэ папа дьиэтигэр төннөн кэлиэхтээх диэн. Киниттэн күүстээх санаатын мин бу хайыыбын холобур дьэ-дьэхпин баҕарабын. Кини мындыр өйө, күүстээх санаата, кини былаана көрүҥүттэн көрдөххө кини туох кытаанах баайы киһи курдук, эрээри кини дьиэ кэргэнигэр отой атын, кини сымнаҕас, туох улахан сүрэхтээх диэххэ сөп, таптала муҥура суох биһиэхэ. Кэргэним били Ардана Хэбэкки маарынныыр гынан баран Лилия диэн Хэбэкки баар, оттон иһин биир Ардана Эдэгилли бииһин уһа, онон бу кэргэним Лариса сөбүлүүр сибэккитэ Лилия буолар. Ол хас төрөөбүт күн аайы ол сибэккини любой маннык үчүгэй тэрээһиҥҥэ үөрүү-көтүүгэ бэлэх уунабын. Онон биһиги Амма Хардаанатыр маарынатан бүгүн аан дойду үрдүгэр баар Лилия сибэккини сөбүлүүбүт. Билэҕиэҥ, кыыс курдук кэрэҕин, Сардаана сандаарар сибэкки. Бу намыын мин Аммам үрэҕин кытылын таптыыр да эбиккин. Ардыгар кыыс оҕо тапталтан кыбыстан кытаран хаалааччы, оттон эн, Сардаана, сарыалтан кыыс курдук кыыһаҕын дьиҥ чахчы. Сардаана, Сардаана барахсан, сиэдэрэй сибэкки эбиккин, ол иһин даҕаны саас ахсын симэх от буолаҥҥын үүнэҕин. Кэргэним туох атта барыта сатыырча, уруһуйдуур, таҥас тигэр, түүлээҕи тигэр, ханнык баҕарар туохха үлэҕэ-хамнаска сыстаҕас, эр да киһи үлэтин олох аллыбакка толорор. Олорон мин оруйан баһылыга буолан 12 сыл үлэлээтим, ол тухарыттан маннык диэхпит мас оттуллар дии олордубут, өрүү суохпун диэҕэ. Онон кэргэним барытын маны көрөн истэн эдэргилли иилээн-хаҕалаан диэбит буолбутун көрөн кэллэ. Онуттан кини минньигэс аһа киһилии дьахтар быһыытынан киһиэхэ сыһыана тугу барытын хатыыра дьоҥҥо сыһыана миэхэ диэн чахчы бу кэргэн быһыытынан тапталлааҕын быһыытынан олус дьикти уонна кэрэ. Истиҥ сыһыаннаахтар уонна бэйэ-бэйэлэрин үрдээҕин убаастыыллар уонна бэйэ-бэйэлэрин өйүүллэр ыныр күүскэ онтукалара биллэр. Тиири туому тутуһар курдук, били таһынан барбат курдук ииппиттэрэ. Ото дьону убаастыырга, үөрэхпитигэр, кыһалларбытыгар, ол быһыгар биһини ол хара күүспүтүнэн ону оҥоруохтааххыт, маны оҥоруохтааххыт, наар биэскэ эрэ үөрэнэхтааххыт диэн хаһан даҕаны хайаабат этилэр, ыҥырбат этилэр. Биһини бэйэбит тус санаалаах, туора күүстээх маннык идеялаах туу оннук буолан улаатарбытыгар ииппиттэрэ. Өрөбүллэргэ игин наар дьиэ кэргэн бииргэ буолан атаарабыт. Бу кыыс буоллаҕына билигин биирин ааста. Ону папа холобур түүн хойутта кэллэҕинэ наар бу кыыһы көрүөн наһаа баҕарар. Ону кыыс кыыһы киллэрэн көрдөрүн диир. Биһи бу биир дьиэҕэ олоробут. Мин үөһэ этээскэ олоробун, папалаах буоллар этээскэ олороллор. Ол иһин үчүгэй. Бэйэбитигэр маннык хитиммит быстыбат. Наар бу күммүт маннык кинилэр күннэрэ биһиниттэ хааланар, биһи күммүт эмиэ кинилэртэ хааланар. Сайын Аммаҕа бииргэ сылдьаллар сиэннэрин кытта. Айылҕаҕа тахсабыт, өрүскэ өтөлүүбүт, бары бииргэ мустабыт. Биһи дьиэ кэргэммит улахан. Бары бииргэ муһуннахпытына ким да бу туора киһи наада диэбиккэ дылы. Вот, бэһиэлэй баай буолар. Амма сиригэр-уотугар сааспыт тохор олорон бараммыт Дьокуускай куоракка көһөн киирбиппит быйыл иккис сыла. Онуттан дьиэбитин, оттубутун, дойдубутун син биир хоохтуубут. Ол гынан баран. Куорат ыалын олоҕор-дьаһаҕар иһин киһи түргэнник үөрэнэр эбит диэн бүгүн бэлиэтиэхпин наада. Оҕо иитиитигэр кэргэним иллээн кэллэ, мин оттон халайааччы буолан оройуон дьонун-сэргэтин республика таһымыгар тиийэ туруорсан үлэлээн-хамсаан кэлбит буолан оҕолорбут эмиэ оннук дьоҥҥо-сэргэҕэ общество туһалаах дьон буолаллара баҕарабын. Оннуттан барыта кыахтара, үлэлэрэ-хамнастара инникилэрэ бэйэтин илиилэрин иһигэр. Ону хайаан даҕаны оҥостон биһи олорон ааспыт үлэлии-хамсыы сылдьар бүгүҥҥү үлэбитин-хамнаспытын үчүгэйин талан ылан ону ситимнээн салгыы баралларыгар баҕарабын. Дьылҕам сулуһа буолан, дууһам кыйаарыгар сыдьаайа сырдыыр, айыллыбыт аан дойдум айыы кута Амма. Үрүҥ санаа кубаларым, маҥан хопто ырыаларым үмүөрүһэ түмсэр, өлбөт мэҥэ уулара Амма. Туолбут ырам ырай сирэ, олорбут олоҕум дириҥ силиһэ, айыыһыттаах аал луук маһым сириэдийэ үүммүт сирэ Амма. Анал ааттыын да айылҕа таҥарата, дууһам айыы сыдьаайдаах сардаҥата. Амма, Амма, Амма. 2002 сыллаах сыл бүтүүтэ 93 күнүгэр Оруйан баһылыганан талыллан үлэлээбитим. Уонна Хобуруччу 2008 сыллаахха уонна кулун тутарга уонна 2013 сыллаахха балаҕан ыйыгар Амма оройуонун баһылыгын быыбарын үс төгүл ууруччу кыайан 12 сыл дьон итэҕэлин ылан үлэлээн-хамсаан кэлбитим. Ол мин соҕотох ситиһиим буолбатах. Бастатан туран бииргэ үлэлиир хамаанда итиһиитэ, МБН солбуйааччыларын, аппараакка үлэлиир дьонун, нэһилиэк баһылыктара, Уонна биллэн турар ханнык баҕарар хаһаайыстыба салайааччылара, тэрилтэ салайааччылара олору сатаан түмэн аттардаххына, туруордаххына оттон үлэн-хамнаан тахсыылаах буолар. Ол биһиги оройуон мин салалтабынан бэйэтин республика үрдүнэн бастыҥ оройуон буоллубут диэн этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран орто баайыга сөптөөх аммалар дуу диэтэр гына үллээн турабыт. Егор Афанасьевич биһиги Ил Дархаммыт 14 сылга этинньигэ алтынньыга ыҥыран аҕалан министр буол диэн эппит тылын ылынаммын Ил Түмэн мунньаҕы бигэргэтэн министр быһыытынан балтараа үлэлээн кэллим. Уонна мин онно кэлбиппиттэн олох кэмсиммэппин. Тоҕо мин элбэх киһини кытта билистим, элбэх сири-уоту көрдүм, элбэх киһи кыһалҕатын биллим. Миэхэ бэйэбэр тус бэйэбэр киһи быһыытынан, салайааччы быһыытынан бу министринэн үлэлээбит балтараа сылым олус элбэҕи биэрдэ уонна олус үчүгэй таһаарыылаах үлэлээх үчүгэй коллективка аппараакка киирэн үлэлээбитим мин дьолум буолар. Тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар икки диплому көмүскээбитим, онно билигин арааһынай суруйаллар, ол гынан мантан оччотооҕу били кэмҥэ диэки мин курдук тыһыынчанан киһи заочно үөрэнэн бүтэрэр. Салайааччы киһи барытын хаһаайыстыбаны быраҕан ыйдаан кэлэн кэлбэккин, онон кэлэн баран куоракка кэллэххинэ бардаххына специально кэлэн туттарсан оннук бүтэрэн госэкзамен көмүскээн диплом ылан диплому көмүскээн Холобура, бу учуоппар салайааччыбынан билигин Нам колледжа директор директор диир Надежда Павловна Муракучаева буолар. Онтон агроном специальностьпар дьэ олох киэн тутта ааттыыбын Михаил Ефимович Николаев оччолорго Леонид Николаевич Владимировтыын бүтүн Сибиир үрдүнэн аатырар Омскай сириттэн Арзамас Иванович Бойнов профессор аҕалан тураллар. Бу кини миигин хайаан даҕаны агроном буолуохтааххын диэн олох тылыгар киллэрэн туохтаан турар. Дьиҥ чахчы бэйэм практически билиини-көрүүнү ылбыт киһим миэхэ этэргэ дылы боростуойдук эттэххэ научнай өттө докумена наада этэ буоллаҕа дии. Агафья Семеновна Птицына көмөтүнэн Германия сиригэр-уотугар бараммыт саха ирин аграрниктара специально сүүрбэ хонуктаах стажировка баран турабыт. Московская академия агробизнеса и менеджмента диэн түнүүчүл эттэххэ, ол стажировка түмүнэн эмиэ переподготовка дипломун көмүскээн холобура биһи менеджер аатын ылан кэлбиппит. Онуттан бүгүн дьон-сэргэ үрдэх истэргэ, конечно, кыһыылаах бу киһи олох билиитэ-көрүүтэ суох да суох киһи диэн этэллэрэ абаккалаах, конечно, но хас киһини кытта аахса барыаххыный билиин-көрүүн хаҥаппат буоллаххына, ол аҥардас дипломунан эрэ буолбакка, күннээҕи олоххо аахпат, көрбөт, информация баар буоллаххына, кэлбэт, барбат буоллаххына, Ханнык бары үлэ үлэлииргэ олус уустук. Два капитана, Бенjamin Каверин киэнэ олус түһэвлиир айымньым кими Николай Якутскай олус сөбүлүүбүн төлкө буоллун Аммаччыгыйан киэнэ сааскы кэм кэнники мин ааҕар кинигэлэрим диэн биллиилээх дьон туһунан Сталинтан саҕалаан бүгүн улахан полководецтар улахан маннык быһыылааннар тустарын ааҕарбын сөбүлүүбүн. Кыралаан эр киһи сиэринэн булка, куска буоллун улахан булда булка хаас күһүн сылдьабын. Биһи дьиэ кэргэн олус диэн туох бар оҕолуун-уруулуун кэргэнниин күөгүлээһин уонна спиннингэ балыктааһыны олус диэн сэҥээрэбит. Түүс табара сөбүлүүллэр биһи дьиэ кэргэн. Уонна ол биһиги дьиэ кэргэн улахан хоббибыт буолар. Онно киһи өй-санаа өттүнэн бэйэтин духовно морально сынньанарыгар киһиэхэ олус улахан тугу биэрэр. Амма киһитэбин Амма эбэ өрүспүт эбэбит баар буолан биһиги дьоллоохпут биһир дьиэ кэргэн булады Амма киһитэ вот дьоно-сэргэтэ уонна төһөлөөх киһи кэлэн Амма биэригэр сүгүрүйэн сынньанан дуоһуйан барарын Ол биһиги эбэбит бэйэтэ ис-иһиттэн таһаарынар айылҕа оҥорбут бэлэҕэ буолар. Бу аҥардас Амма эрэ баайа-дуола буолбатах, бу бүгүн Саха сирин, саха дьонун бары уопсай баайбыт буолар. Дойдубар сыттарбын эбэҕэ киирэн обязательно сүгүрүйэн сылдьан киниэхэ сөҕөн-махтайан уонна туохтаан кэлээччибин хайаан да бэлэхпин ууран кэлэбин. Киһиэхэ уопсай ирдэбилим диэн маннык буолар. Ханнык бары киһиттэн сүрэхтээх-бэлэстээх буолуохтаах, үлэҕэ-хамнаска бэриниилээх буолуохтаах, бэйэтэ инициативалаах буолуохтаах хайаан даҕаны. Мин ону сөбүлүүбүн. Уонна хаамый киһиэхэ олох тугум диэн исключительно бу киһи чиэһинэй уонна салайааччы буоларын быһыытынан, аппараакка үлэлиир киһи буоларын быһыытынан туора киһиэхэ, кэлии киһиэхэ истиҥ үчүгэй сыһыаннаах, убаастабыллаах сыһыаннаах буолуохтаах. Оннуттан киһи билиитэ-көрүүтэ диэн этэргэ дылы сороххо сразу баар буолбат. Ону эн бэйэн салайааччы буолаҥҥын киниэхэ этигэр-хааныгар иҥэрэҥҥин, киллэрэҥҥин оҥордоххуна ханнык баара киһини киһи иитэн таһааран сөп. Киириилээх-тахсыылаах киһи олус элбэх, билигин хаамый киһи астынара диэн олус баҕалаах элбэх ыччат баар. үлэлиэн-хамсыан идиэйэ, олох оргуйан күөстүү буһа сылдьар дьоннор бааллар. Кыахтарын ханна да гыныахтарын билиилэрин таһаарбат. Ол ону киһи бириэмэтигэр таба көрүөхтээх. Ханнык баҕарар киһиэхэ мин принцибим диэн киһини үлэ алар буоллахпына хаһан баҕарар кини төрүттэн уустарын обязательно көрөбүн. Уонна мин исключительно киһи көрөбүн кини дьиэ кэргэн. Дьахтар буоллаҕына эр киһитэ эрэ хайдаҕын, эр киһи буоллаҕына кэргэнэ хайдаҕын. Дьиэҕэр эркинин көмөлөспөт, дьиэ кэргэнин өйөөбөт буоллаҕына, эн хаһан даҕаны үчүгэй үлэһит буолбаккын, особенно салайааччы буолар буоллаххына, эн бэйэҥ тыылын, кэргэнин, оҕолорун көмөтө суох чугас дьонун, ийэлээх аҕам төрөппүттэрин көмөтө суох тугу да кыайбаккын. Мин дойдум Сахам сирэ диэммин киэн тутта дьоҥҥо кэпсиибин, үөрэ долгуйа сэһэргиибин. Мин дойдум дьоно үлэни таптыыллар, үлэттэн дьоллорун буланнар үйэлэр нөҥүө да байаллар. Мин дойдум Сахам сирэ диэммин киэн тутта дьоҥҥо кэпсиибин, үөрэ долгуйа сэһэргиибин.